Lamsogo Swrangchathini Kokborok koktwmao ang norok logi tongo Nimesh Debbarma, tei nini Kokborok koktwmarok wngkha. Tini hasteni montri okra Biplab Kumar Debni tongthai nogo mung gwnang hayakhe legendary singer Lata Mangeshkar thwi thangmano muitu khe borom yapharkha tini. Tini hasteni montri okra Biplab Kumar Debni tongthai nogo mung gwnang legendary singer, Bollywood ni singer Lata Mangeshkar thwi thangmano twi borom yapharkha tei thwimano twi koktwma thumnairok khadumung phunukha. ভারতবর্ষের সঙ্গীত জগতে আজ পর্যন্ত যে বড় স্তম্ভগুলি ছিল বা আছে, তার মধ্যে সবচাইতে অগ্রণী ভূমিকা এবং যিনি নিজেই একটা সাংস্কৃতিক ইনস্টিটিউশন ছিলেন, যেনাকে ভারতবর্ষের সর্বোচ্চ সম্মান ভারতরত্ন দ্বারা ভূষিত করা হয়েছে। আর তার সঙ্গে সঙ্গে পদ্মবিভূষণ, পদ্মভূষণ, ফিল্মফেয়ার অ্যাওয়ার্ড, দাদা সাহেব ফালকে অ্যাওয়ার্ড, প্রায় 10টি ন্যাশনাল এবং ইন্টারন্যাশনাল অ্যাওয়ার্ড দ্বারা ভূষিত করা হয়েছে। এবং যিনি মাত্র 14 বছর বয়সে একটি মারাঠি ফিল্মে প্রথম গান গাইয়েছিলেন। ও তারপর লাস্ট 2019-এ, আর তারপর আমাদের প্রিয় লতা দিদি আর কোনো গান আমাদের সামনে প্রস্তুত করেননি। লতা মঙ্গেশকর বললেই আপনে আপ আপনাকে কিছু গাইতে ইচ্ছা হয়। যিনি গান গাইতে জানেন না, ওনার মধ্যেও এক স্পন্দন তৈরি হয়। এমন একজন ব্যক্তিত্বকে, শিল্পীকে আমরা হারিয়েছি। আমরা অত্যন্ত মর্মাহত। লতা দিদির মাধ্যমে পুরো দুনিয়াতে ভারতের সঙ্গীতের একটা পরিচয় ছিল। আমি ছোটবেলা থেকেই আর ডি বর্মনের মিউজিক, এস ডি বর্মনের মিউজিক আর তার সঙ্গে কিশোরদা এবং লতা দিদি গান শুনতে শুনতে বড় হয়েছি। আজকে আমাদের জন্য অত্যন্ত দুঃখদায়ক এক স্থিতি তৈরি হয়েছে। আমি ওনার আত্মার সদ্গতি কামনা করি এবং লতাদির দেখানো যে রাস্তা আমাদের ভারতের শিল্পী জগতে বা মুম্বাই ফিল্ম ইন্ডাস্ট্রি থেকে নিয়ে গ্রাম পর্যন্ত আমরা যারা শিল্পীরা রয়েছি, আমরা যাতে ওনার দেখানো যে রাস্তা, যে সুরের মাধ্যমে নিজের দেশকে পরিচয় দুনিয়ার সামনে প্রস্তুত করা যেতে পারে, তার উদাহরণকে সামনে রেখে আমাদের সংস্কৃতিকে আমরা আরও শক্তিশালী করব, সমৃদ্ধিশালী করব। এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে যেভাবে দেশ সংস্কৃতি এবং আর্থিক বিকাশ করছে, সেটাকে আরও সুদৃঢ় করব। আজকের দিনে এটাই আমার সবার প্রতি আবেদন। আমি আবারও লতা দিদির আত্মার শান্তি হোক, ওনার যে আত্মীয় স্বজন পরিজন রয়েছেন, ওনার বান্ধব যারা রয়েছিলেন, তাদের প্রতি আমি সমবেদনা ব্যক্ত করছি। তার মধ্যে কোনো, লতা দিদিকে নক্ষত্রের মধ্যে মাপা যায় না। নক্ষত্র তো অনেকগুলি আছে, লতাজি একাই লতা, লতাজির কোনো বিকল্প নেই। তার জন্য আপনারা যদি বলেন, কেউ যদি বলেন না লতাজি এক সঙ্গীত জগতের নক্ষত্র ছিল, আমি তো তার সঙ্গে সহমত নই, কারণ লতাজির বিকল্প নেই। লতাজি নিজেই একটা, নিজে একটা দুনিয়া, নিজেই এক সৃষ্টি। তো আমরা সৌভাগ্যবান, আমরা ওনার মতো সঙ্গীত শিল্পী পেয়েছি আর আমাদের মাটিতে জন্মগ্রহণ করেছে, অতটাই আমি বলতে পারি। বলেছি অলরেডি যে রাজ্যের যারা শিল্পী রয়েছেন, কেউ কাউকে ছোট ভাবা উচিত না। আমরা দেখেছি লতাজি ভোপাল থেকে, কুয়েম্বতুর থেকে এসেছিলেন, আর কত গরিবের মধ্যে দিয়ে, কত কঠিনাইয়ের মধ্যে দিয়ে নিজের জীবনকে এবং নিজের সঙ্গীতকে উনি প্রতিষ্ঠা করেছেন। প্রথম দিকে ফিল্ম ইন্ডাস্ট্রিতে তো লতা দিদির মানে গান গাওয়ানোর পরে বলছে তো পাতলা টোন নেওয়া যেতে পারে না, এসব হয় সবার সঙ্গে। তারপর থেকে লতা দিদি ভারতরত্ন পর্যন্ত পৌঁছেছেন। তো সবাই আমরা জানি যে সবাইকে সংঘর্ষ করতে হয় জীবনে, সংঘর্ষ করা ব্যক্তিই সাকসেসফুল হয়, সেটা লতা মঙ্গেশকর সবচেয়ে বড় উদাহরণ। যারাই আমাদের এখানে রয়েছেন, কেউ কাউকে কম জানি কম বুঝি এই জায়গাতে না নেওয়া, ওনার জীবনটা সেটা একটা বড় উদাহরণ। ওইভাবে নিজে Bangali rok 12 maso 13 probor hinwi mwtai khulumlaio, phiyaba mwtai paimani yagulo khe haino chengra chengra lama kinari minaro khiklai tonmani mwtairokno, mwtaini mangrokno khiklaima nukjakha. Thanai Saraswati ni salo haino hai umor soksoya Tiprajwk bwrwi romphre somphre khlaijakha guru hinjaknai, hayakhe rwngnokni phwrwngnai Suman Chaudhary bai patimung Khowai Champar Bharat Sodar rwngnogo. Koktwma saimankha Suman Chaudhary Bharat Sodar rwngnokni bisisa swkangno omo hai bwrwirok bai tomung hamya keseng kereng tongma bai kubuni thaio horjakmani Kailasongrok. Phiyaba Bharat Sodar rwngnokni rwngphwrwngnairok omo hai tomung sitra batpar master saimantwi phano naikini khainai kwrwi jora phano invite hayakhe nograi ringma bai omo hai selengma singsa kotor patimung patina nangkha. Haini bai umor soksoya bwrwi sak saichung thwinani lama sai nahana nangkha. Omo hai patimungni koktwma manwi tini Bubagra Khor Agulni GB sakhamnogo thangwi naikha Tipra Mothani bwrwi buma bodol hayakhe TWF ni adongjwkrok. Tini GB ma phaimani karon kha, miya 5 tarikni ghotona no twi Saraswati puja kaisa Bharat Sardar School o chini kaisa student ni saka o harassment bo molestation tei mentally harassment khaimani bagwi bo rape khainani bagwi bono logi bo sankha tlangnani bagwi. Abo khe bo bini mentally pressure wngwi bo nogo thangwi bo ma khaikha. Bono samung mane bithi chanani bo mane uko khai ma rikha, baddhota khaikha, hwnkhe bo joli bo lachima bai kirima bai bo bithi chawi bo suri hamya wngwi tabuk GB ma sok paikha. Aboni bagwi chwng sok paikha bini, chini student bai kok sanani, bo class 12 porio Bharat Sardar School ni. Tei bo bai malaiwi chwng onek kok sakha. Tei bini teacher ni bumung abo wngkha Suman Chaudhary. Omokhai o Suman Chaudhary bono molestation khaima bagwi bini kotor sasti wngna wngkha. Hwnkhe aro Champahour thana kwlaio, Champahour thana o je IO, OC bai kok sakha, kok samani bono romjakha, romwi bono twi 54 section o case wngkha. Molestation tei oko o duita section o case wngkha. Abogwi chwng naio je kaisa o je IO wngnai bwsajwk hinwi no kaham khe bichar khaina wngthung, kaham khe bini case ni bagwi fight khaina wngthung. Chwng joto Tiprasa, chwng buma rok bini bagwi tongo. Chwng request khaiwi kaham officer wngwi omono oko kaham khe todonto naiwi bono teibo kotor sasti rina wngthung, bo tam tam khaikha kaham jagao twlangwi kaham khe kaham jagao case wngthung. Hwnkhe omo hai teacher je bo kaisa teacher hisabe se bo bono nai tongo, bo bono respect rio, o teacher bono respect riya, o teacher bono molestation khaio. Abogwi bo mentally pressure wngjagwi bo omo hai step manakha. Abogwi omo hai teacher jate ditiyo bar omo hai step nanani bagwi bo kirithu ba omo hai step uansuknani bagwi bono bo wngthung. Chwng sasti naio chini buma dol rok. Kotor sasti naio. Oro GB hospital o sok phailaikha TWF ni bwrwirok. Khowai Champahour ni kaisa student class 12 o pori tongmani. Miya Saraswati Puja, o Saraswati Puja ni committee ni bo secretary chongjak. Aboni bagwi puja o puilani simi paithak jora tongnani bini responsibility tongma bagwi bo tongwi tongmani bini friends rok bai. A jaga o bini teacher kwcham khoroksa, je teacher o school o agi chakri khaikha, bo tabuk recently ayang Unakoti o bini posting, bo a jaga o chakri khai tongo. Phiya ba oro puja hinwi bo miya phaikha, invitation manwi de phaikha, obo khai tabuk bo chwng clear ya. Phiya ba bo oro phaikha, hwnkhe bini teacher no nugwi bo khulumkha miya. Phiya ba bini teacher bono kwbangma wngkha khaiwi bukhuk bai tei yak bai khe bono molest khaikha. Bo o molest khaimani no sojjo khaimaliya. Bini molest khaijakmani bo saichung ya. Bini pal bo molest khaijakha tei khoroksa tei buini bwskango bo molest khaijakha. Aboni bagwi borok abono protibad khlainani hin naikha. Phiya ba bono teisa lachiwi, "Amo hai ta khlaigra di, ang bui jotono khwnabaino lachima singsa." Ahai hinwi bo mana khlaikha. Hinkhe ulo tei phano kok bangwi thangmani ulo bo lachijagwi nogo thangwi bo bithi chakha. Bithi chamani ulo bini bai jokhon nukha bo kabwi tongo, hwnkhe tamo hwnwi swngmani ulo se bo sao, "Ang bithi chakha, sir bai ang omtwi omtwi khe molest khaijago," hwnwi. Bini sir ni bumung hwnkhe Somen Chowdhury. Hwnkhe tabuk bo condition bini aswk hamthaiya. Miya bono aro Khowai hospital o twlangkha, aboni ulo oro refer khai rohorkha. Chwng TWF ni simi obo sanani muchungo, teacher rok hwnkhe somaj no swnamnai. Phiya ba teacher je o hai khe student rok no molest khaikha hwnkhe, bahai khe chwng bwsa rok no school o rohornai? Je bwrwi class 12 o porio, school ni most senior student hinjago. On bisingo bini reputation kaham, bo kaham student. Omo hai student bo molest khlaijago school o, tai se puja, puja hwnkhe bwswk sal kwtharni sal, tongthokmani sal. Omo hai jorao, omo hai jagao molest khaijakmani obo belai kheno selengma singcha, chwng obono selengo, chwng obono protibad janogo. Kunu student omo hai khe teacher bai bo molest khaijakha hwnkhe, omo hai wngmani obo bondo wngna nangnai, tai udahoron swarup bono sasti rwna nangnai, je omo hai sasti, je omo hai teacher rok obo hai samung hamya khlainani tei sahos ta manthung. Omo hai khe chwng to khnakha arrest wngkha hwnwi, phiya ba arrest wngma ulo bo chwng nugo kwbangma rape case, kwbangma murder case, molestation ni case rok haino pai thango. Chwng nainai kaham sasti wngthung, tai omo hai bo simi ya, Somen Chowdhury simi ya, tei onno teacher bo omo hai khe ill intention chwrai rokni sakao borok proyog khlai maya wngnani wngthung, aboni sasti wngthung. Wngya hwnkhe chwng TWF rok chwng tongglak, haino sai chwng siring siring khe chwng tongglak, chwng protibad khlainai, tai chwng joto jorao no chini bwrwi bwsarokni safety ni bagwi, security ni bagwi chwng khorang tisanai. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo, joto chwrairok je school, college o pori tongnai, chwng omo hai khe ill treat khaijakmani ulo chwng kebo siring siring ta tongbai di. Kebo chwngno molest khaikha, khuk hamya sakha, chwngno hamya khai tangkha. Aboni bagwi chwng dusi ya, chwng guilty ya, chwng aboni bagwi protibad khlaina nangnai. Kebo chwraini simi chwng phwrwngwi tubuna nangnai student rokno, bad touch, good touch tamo. Chwng aboni bagwino kono bwrwi rape wngkha khe bo lachinani kok kwrwi. Bo protibad khaina nangnai, khorang tisana nangnai, abo hai swrwngmung chwng rina nangnai. Wngya hinkhe kaisa bwrwi class 12 jora porikha, onek bo education mankha, phiya ba bini mental strong khlai maya bo, bini bwkhano strong khai maya kho, protibad khainani sikha maya kho. Aboni bagwi ang sanai, joto bwrwi rok chwng omo hai khe hamya khlaijakha hinkhe chwng protibad khlaina nangnai. Aswkno hambai. Jotono dipor kaham, tini 6 tarik, chwng oro GB o phai sokpaijak. To phaimani reason kaisa no miya 5 tarik jotono saimano, miya mwtairokni Ma Saraswati no chwng protekta school hindi, protekta college hindi joto jaga no chwng miya pali tongo. To obo hai jorao miya kaisa hamya gotona wngkha, abo wngkha Khowai Champawar school o, Barosodda school hinjago, jeta class 12 school. A jagao chini khoroksa bukhukjwk no school ni ei je 12 final student bo kaisa aroni pot manjak school obo hai khe pot rwjak, je jaga bo job daitto pura puja paima pore phainani khlaijak. Hwnkhe a jagao khwnakha chwng je khoroksa master bongni oroni already transfer wng thangkha, haiphano bo a jaga para protibesi hai, ei school bai bisi chaila bini nok, jar karone nimontron manwi da phaikha, abo to chwngbo siya, a jagao bo phaiwi jokhon te a chwrai, ha, jehetu bini master ni mung wngkha Suman Chaudhary hinwi, jehetu bo agi English teacher tongmani, bono nukha hwnkhe bo tam khlaikha puilano yakung romwi khulumwi kha, jehetu sir hinwi. Hinkhe aboni pore hinkhe bini a sir bono srapsani por por bono harassment khaikha, abo kunu phuro bwsak tangkho starting, aboni pore bohogo touch khaio, bukhuk bai sao, abo hai khe mamang bono khlai tongkha. Hwnkhe bo chwrai bwla na puila puila bo hoito chap manliya na, bo tong tongkha, hwnkhe last o hinkhe bono khunjuo khe phai sako je tini nogo kebo kwrwi nwng himdi hinwi. Hwnkhe aborok kok khwnaui kaisa chwrai bwkha, chwrai bwkha, ha, omo hai rok khe kaisa master, je master no chwng chini gurujon, chwngno lama kaham phunuknai, chini sikhok, chini baba ni jaga achugwi bo je jaga bono nukha kaino khulumwi tongwi respect rwi tongma jaga o hothat khe obo hai sajak hwnkhe je kunu chwrai lachima phainai, kirima phainai, tamo ni bagwi obo hai wngkha phainai, bini bo omo haino phaikha. Aboni pore bono jokhon te logi sankha je tini kebo kwrwi phaidi ani nogo hinwi. Hwnkhe aboni pore bo chap manjakya, bo samno sanai, karon obo kisa chikonsa kokya. Samno sanai, samno tamo khainai bo abono uansuk maya wngwi last o bo kapkha, kapmani pore school ni hoite bo phai paikha. Nogo phaiwi bo kunu bokhorok cha manjakliya, bo uansukha jodi obo hai gotona rokno, omo hai khlaijakma rokno ang kebono sakha hwnkhe hoito anono bui hamya hwnai hinwi. Jar karone bo strong wng manliya bini bwkha, je obo hai khaimani bini aro kunu dus kwrwi, bo abono mani nani bo je khlaijakmani bo khe uansukha ang bwrwi bwsa ano bui hamya hwnai, abo actually wrong. Chwng abo chwng message rwna nango chini chwrairokno je khlainai aborok borokni se chaya, chini kunu aro chaya kwrwi. Oboni against o se bachana nangnai, jar karone obo hai gotona swkangbo wngjak. Kebo abono protibad khaiyani bagwi tini bo ditiyo bar time mankha. Hoito obo ditiyo phano wng mano. Tabuk bo bono jodi bathak riya hwnkhe next time o teibo wngnai. Jar karone chwrai lachima kirima bai nogo thangwi bithi chaikha. Bibi bai swngjakma pore bo kapmang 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 ulo se gosio je ang bithi chao. Tam bagwi sa obo hai khe ani bithi ma chao hwnwi chwrai sao. Hwnkhe ang o jaga kaisa kokno sana muchungo, jara master borok wngkha chwng hwnjago, doctor mwtai, master rokbo mwtai bai baksa chwngno lama phunuknai, chini future no chwng bwtwi khe sajwk twlangnai, abo hai chwngno guidelines rwnani, chini lama kaham hamya bomo chwngno bujoknai. O bujoknai master jodi obo hai khe khlaikha hwnkhe obo master somajo kaisa kolongko wngwi thango. Ang kha khaio tabukni jara je sorkaro tongnai, ang kha khaio obono obo hai kolonkito wngna rwngla, karon obo khoroksa master ya, obono joto master no khopjago. Kaisa master jodi obo hai khaikha, o jaga o chwng guardian bo biswas khai manglak kaisa teacher no, chini jara student borok bo biswas khai manglak kaisa master no. Chwng tabuk uansukna nangnai kunu jaga chini chwraino kaisa chwla teacher tuition rohornani bai school o rohornani hwnkhe chwng 100 bar uansukna nangnai bini uansukmung le bahai khe bwtwi jani wng tongkha. Karon borok nungma bai uansukma no phatsa saimaya, aboni bagwi ang naio je chwng joto oro tini phai sokpaikhe TWF ni hoite chwng jotono naio o jaga o je oboni sasti ekdom kaham khe rwjakna wngthung, jate ditiyo bar omo hai chwrai kebo omo hai khe khlaijak ya school o thanani bo kiriya wngna wngthung, ar obo hai samung hamya khlaima jaga o selengma siya samung khlaima jaga jate bachaui protibad khainani wngthung. Abono chini naimung, ar omo tini siming ya paithak jaga sogwi yasak nainai. Ar obo chwng tini oro chwng chini Tiprasa student hinwi khaimaya, student mane student no jesani phano wngthung, chwng a jaga o chwng tongo. Karon Obo chini bwrwirokni bepar. Chwng obo eto kwlaisa khe yakar rwya. Mwkhang already nukjak paikha, bo nukjagwi mano. Already alada channel o bwkhang nukjak se. Tala sidi. Lasi kiri tong yang tongna sa. No problem. Hingke kaki do miyani nukhungni patimungno twi nwng just sakadi. Miya khai to ang kok pura sachuk maliya, mane ani cherai no to ang nogo, nogo thabo thangkha buini paran phaimani, nogo thabo thangkha mabo mambukha. Twi phaikha ta, bithi chajak si hwnkha, hwnkhe twi phaikha. Hwnkhe atingwi ang o tini se oste oste bini bukhukni kok mano. Hwnkhe iko school thangmani ta, school thangmani Saraswati pujani bagwi school thangmani. Iko abono school thangkha hwnkhe school o bo pod rok rijak hwn bo secretary rok rijak hwnkhe tei kam rok khaina nango hwnwi thangkha do nogo bus rok se rilangya bo thangmani ulo khai iko thangkha hwnkhe bongni sir masa tongo ta. Semano no transfer wng thangkha bo, 1 bosor wng thangkha, 1 bosor kakha bo. Hwnkhe ang khai to saimanya, nimontron chana phai pho. Hwnkhe bo to bongni English teacher bwla. Hwnkhe bo bono thik kaham khe sinio, bo bo bini sir no aswkno respect rwo. Hwnkhe bo phaikha, hwnkhe bini sir no khulumwi akonwi paikha pho. Hwnkhe khulumkha, hwnkhe pore khai to borok posad rok bago, koto kichu kam rok khaio. Hwnkhe bini sir ulo khai tei kaisa bini sir Amit sir, bini bihik no twi phai hwnkha bo. Hwnkhe bini Amit sir ni bihik, bini Amit sir bo bono maya khaisugo, jekunu hwnkhe bini yaktwi mang khlai rwo. Hwnkhe aphuru khai bini sir ni bihik bai kok sai tongdi hwnwi bini sir achukri kwlangkha hwnkha bono. Hwnkhe achukri kwlangkha hwnkhe bo phaiwi atwino twi bui nukya jat rogo hwnkhe bono mane bini sori rogo touch khai pai hwnta. Phai phaiwi yak rogo tei rok khe hui kwlang hwno. Hwnkhe hui kwlangkha hwnkhe bo atwino lachi lachiwi tongna ta cherai ba. Mane obo hwnkhe o je bo ma'am no mwrwgwi tongmani, bini bwsai de kwlai? Ihi. Bini bwsai ya? Bini bwsai ya. Kubuni master se? Kubuni master se. Hwnkhe khunko khunju rogo serek serek khai sapu. Himdi si nogo nono ang horono teisa tundi phaiano rok hin sa hwnta. Amtwi rok hin sapu hwnkhe bo thaya ang bo ma bai hinjagano, ma bai bujagano thaya hin saka phu. Hwnkhe bare bar no bo amtwi khai somni no bini gana twi lai khe bono hupre ya khai bo wswng ya ta. Mane atwi bono ebe jontrona risuk tongkha ta bini bumung no bo bini jora twi bo osojjo nangsuk tongkha. Amtwi mang khai tongkha hwnta somni no, hwnkhe wngko bohok rogo mihim kwlang hwno, tei wngko rogo wngkoi kwlang hwno, amtwi rok khai hwno, phaidi phaidi hwnwi rok sa hwno, hwnkhe bo thaya mang thaya mango, ulo khai bini sir tei kaisa nugwi bono nahar toni sukha phun, Amit sir ta bongni nahar ton sukha phun, uhmo ba jala se nangjak tongkha na ble hwnwi nahar toni kha phun, er pore bo teisa buini yaktwi kwchar phun bono. Mane bini dol yapri ni yaktwi ta wngkono Elijano rohordi hin sapo. Elijano ang bai malai di room bisingo rohordi hin sapo. Hwnkhe bo thangliya pho, ang thangya, ang tam kam thangnani. Hwnkhe teha atwi nugwi staff rok bo, bongni staff rok bo ta teisa mane ekhano khaiwi tambo salainai hinkha saimanya bini jala rokno da sual khainai hinkha tam hinkha jate bo room bising phaidi hinwi tei waisa bini master rok bo soka phun. Hwnkhe bo thangliya, aro bo ta thangliya nogo kabwi phai paikha. Nogo kabwi phai paimani pore se a gotna wngbo ta. Bo hinkha tamo ani opoman wngkha, ang kebono saliya. Hwnkhe bini dol rok bo saimanwi hinkha phung bunani bunani, hwnkhe kebono bo ta budi, kun ta sadi hin saikha buphung bo. Hwnkhe bo niji niji amtwi wng thango, hwnkhe bo samno khai ano khai asawi. Hwnkhe ulo khe bo nogo phaiwi bithi cha phaikha? Nogo phaikhe no bithi chai sikha phung. Tam bithi cha phaikha? Sinjo bithi. To bithi chamani le bahai khe pat sana rok nukha, saimang? Ang khai to nukya, bini bibi nuk rikha hwnta. Hwnkhe bibi nuk rikhai mwnai bithi chai sikha hwnwi chwngno phone khaima logi logi chwng auto twlangwi thangwi twi phaikha ta ang nogo phano habuya. Iko je o rika ang thangmani buini aro khechari chana thangmani amtwi khaino ang phai iko hospital o taksuk jora iko ang miyani hoite mai chajaya. Khowai hospital o toniwi aro hoite iko oro wngko aro wash rok khalaiwi oro lephari hokha ta. Tabuk, hwnkhe tabuk to motamuti to kok rok saiman khna bwle. Kok khai to saiman tongo, saiman tong phano iko sir songno thaichingo sao ta, kunu guarantee kwrwi sa ta, kunu guarantee kwrwi, mane tabuk kaham. Swrapsa bising hamya hinwi, hwnkhe abono kisa problem tongo, uanama tongo ta. Hwnkhe tabuk norok khe o teacher, o master no romwi de mankha? Ba side sinikha norok? Sinio, tang sini ang nani, ang bo guardian meeting rogo thangjak sini bwla. Hwnkhe rode romkha tak bono? Romkha hinkhe to khwnao, chini Champawar PS o no romjak hinkhe to khwnao. Tabuk bo aro no? Saiman ya abole tabuk phungo khwnamani. Takhai tamo wngkha. Bini bagwi tamo nai? Bini bagwi khai to sasti to sasti no. Pura suspend khai di mankhe ang aswk khai chajago. Ang every bo tabuk ani swkango bo gotna khaika. Tak ani bwsajwkno khaika. Onyoni bwsano bo khaiya ki proman to tong. To tong hino babi naibai di apni songbo. Buini bwsano khainai bile buini bwsa kaham tong manglak. Cherai kaham tong manglak bile. Amtwi khainai bile. Hwnkhe bini school ni mung tamo? Bharat Sardar. Nong para ni khe? Chini para ni Hatimara. Champahor. Champahor. Swkango ang sir ni bihik bai berai lai tongo, bo logi kwrwi wngjak tongwi, bo logi sanmani hinkhe bo bai berai tongmani ta, hinkhe bo selfie nahana hinwi o Sumen sir kai selfie nahana hinwi utung utung wngo, hwnkha kai tobo nahaya ta, ulo khai sir ani kok rok ma'am no samani pore hinkhe bo ani khunju o phai sapaio, hinkhe ang abono bo khe kaham khe pori di si hin sana hin tongo, ya khe bo ano horo bini logi himdi si hin sao, hinkhe kai. Terpore ang thaya hin saka ta ma song bai hinjago rok hinai, hinkhe terpore bo bar bar, bar bar atwi khai tongo, hinkhe touch rok khaio, haino bwsak rogo, khaklap rogo, bohok rogo touch khaio, yak rok, hinkhe twi rogo. Hwnkhe o rwng nogo eba o school o khe nwng saichung da? Tei nini logi kebo Saichung ya, borok kwbangma tongo, hwnkhe chini classmate rok jotono mwsalai tongo, hwnkhe ang khe ma'am no mwrwk tongo, hwnkhe haiphano ani best friend khe ani logi logi no tong tongo, hwnkhe bo khe nukha, hwnkhe ani sir bo sai mankha, Amit sir. Hwnkhe nwng je o ma'am no mwrwkmani, o ma'am hwnkhe nwng school ni no khoroksa? School ni ya, Amit sir ni bihik kaijakma kwtal, hwnkhe berai rina tuo bo bono. Hwnkhe school gurogwi phunugwi tongo ta bono. Tei o nini sir je o Suman Chaudhary Rengkamon, bo hwnkhe nwng nono bahai khe, o bahai khe tini kok saka khunju saichung phai? Bo rwtharwi mangsi tongo. Kuntwi twi photo bujakna mangsi. Khoroksa teacher? He bo 1 year swkang no transfer wngjak se. Swkang English teacher tongmani swkango khe ang bono borok kaham mangsi hin tongo. Bo phaikha kaino se ang bono khulumwi si ka yathek romwi si. Ang khe bono kaham mangsi hin tongo hwnkha khe ang miya si sai mano bini tongmung. Swkango bo School ni si bo transfer wngjak khe bahai khe oro sok paikha? Invitation rohor kwnam sir song Saraswati ni bagwi. Swkango bo bo atwi no ah jaga o wngkha ah jaga ni Tamanna hwnma song ni bini mwnai ni, bini mwnai no bo amtwi khaikha po. Swkango bo khaikha bo ano bo khaikha hwnkhe ulo phuru future o bo bo amtwi khai mano. Hwnkhe nwng tabuk bini bagwi nwng tamo nai? Suspend khai ridi. Hwnkhe tei jail, jail khai di. Jail don, bono jail o dana muchungo. Tei norok, nokni nok nukhungni lukurok le bono romwi de mankha, ba bono sinwi de mankha? Saiman baio jotono, ang simi si saimiya. Tei bono romwi de mankha tabuk? Rom mankha po. Rom mankha po na? Tabuk medical test khai po bono, bo chuwak bo nwngjak aphuru o. Chuwak bo nwngjak? Tei rwng nogo le bo ki boni joto teacher da, joto school ni teacher rok de, obo hai khe pal khe chuwak nwngjak wngkha na? Ihi, bo simi si. Bo saichung khe nokni simi chuwak nwng phaio? Atwi nokni hoite nwng phaina bo, agi bo amtwi mang daily no nwngo pho. Bahai bahai wngo. Bini o sir, bini para le boro nok sai de man? Saimiya, bo Khowai o no tongo. Bini bwsa se ang bai baksa bo, abo se respect khaina ringya bwsajwk ni soman no se. Rang kwrwngsa ha kotorni tei kwrwngsa ha kotoro habai khe yakton khlaimani kaisa kwtal bicycle ni chaka bisingo 10 lakh Bangladesh ni rang romkha BSF Adhikar Sonamura amchaio. Kwrwngsa ha kotorni rang tei kwrwngsa ha kotoro bahai khe yakton khlaijak tong, aboni kaida kwtal kwtal yapri seui tongo yakton khlainairok. Obo hai kheno kaida kwtal nugwi kwmang chalaijak nungnairok. Bicycle ni chaka bisingo 10 lakh rang. Bangladesh ni romkha BSF. Patikha Sonamura amchaio BSF bai dadak sidak romjakha yaktun khlainai Sajal tei rang. Nai naibidi bwswk yak kubuk kaida bai Bangladesh ni rang Bad hao tubujak, Bad hani rang Bangladesh o horjak. Nai naibidi chini mangpili o. सॉफ्ट वाला टायर खोला गया है, इसमें भी हर जगह खचाखच गड्डी भरा हुआ है। इसमें 1500 का नोट निकल रहे हैं अभी तक। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, 10। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tripura hasteni Tiprasa kami amchairogo joto phachingtwino juda juda sep saprok yakni kakjak. Tripura hasteni Tiprasa kami amchairogo joto phachingtwino juda juda sep sap yakni kakjak. Haini bagwi jesa thaiono thangnai hinkhe hakchalmani bagwi thangmanya. Nukhungo chukjayani bagwi kaham kanmung, kaham chamung, kaham sak naimung naijagwi manya. Kami amchaio tongnairokni kokno uansugwi Tipra Bwrwi Society Mothani luaichung bai tini Ompi block Ramjuha kamio sak hamno twi kaisa panda khlaijakha tei kamini chukyarokni bisingo masing molni kutung rokbo chumung rokbo bakjakha. Puilano chwng 9/10/2 di chwng chini dophani chini hukumu mukumu rok jate romwi narwk manna twi, amoni bagwi chwng kaisa chini chwla bwsarok ba bwrwi bwsarok no twiwi kaisa 2 dini kaisa chwng program khainai. Ah jagao chwng chini Balingwa mani ba Urawa mani ba chini mane agini je siri sitini je wa mani aborok bwskango je wanai rokni yakni chwng tabuk swrwngwi narwkya khai chini o dophani je tang swlamjak manwi rok chwng ulo hwnkha khe abo chwng masa manthok lakha, amoni bagwi chwng Tipra Bwrwi Society wngwi kaisa chwng uddog nahakha, chwng 2 din ni kaisa puila chwng kam khaina thangkha hwnkhe ba swrwngna thangkha chini puila ni kam da waruk chinani, waruk china rwna nangnai. Amoni bagwi chwng tini o health camp ni wngwi kaisa chwng decision nahakha chwng 9/10 chwng 2 din waruk chirmani program training rwnani bagwi chwng suru khlainai. Joto chini dophani je rwngna muchungnairok je Agartala ba Agartala ni gana gini tongnairok no ang bobo 9 bai 10 norok mankha hwnkha khai chini Tipra Bwrwi Society bai jogajog khaiwi puilano norok waruk chinani swrwngnani jara muchungnairok khaijadi. Aboni pore chwng chikon chikon chini phwrwngjaknai, aboni pore chini koto kam chini jemon chini langarok, balingrok, aborok chwng phwrwngnani bagwi uddog nai tongo. Hwnkhe ang bono sao, chini dophani bwrwi bwsarok kisa misa siklirok to rignairok tangna rwngo. Hwnkhe chini dophani je sikla chwlarokno ang sanani muchungo, norok dophani tamo kam kaisa norok swrwngwi narwkha, je tangnani ba nini wanani, lubnani, ah jaga wngkha khe ang saimaya ani idea kwrwi. Aboni bagwino norokno ang koio, norok chikon chikon jinis rokno ani dophani omtwi hai kaisa samung ang rwngo. O jinisno ang wana rwngo. Aborokno norok swrwngwi jotono swrwngnani belai kheno nangkukgo. Hwnkhe bwrwi bwsarokno bo ang obono sao je norok lekha pora khai phano logio chwng chini bwthai ringnai takma ba lubmani jinis rokno bo chwng swrwngwi narwknani belai kheno nango. Tei ADC haphangni chini EM, education EM sir no ang koio, ang sadi khe achuk sibini chini Gomoti district ni CM ni sir no request khainai. O amchaini kwbangma jagao no amtwi hai chwng bwskango health camp khaina bagwi sajak. Hwnkhe chwng tini Ramjuha para o phai nukha. Chwrairok kwbangma bini buma bupharok bo phano samung tangna thwngjak. Hwnkhe chini doctor rok bo kaham khe nai tongo. Hwnkhe bwskango obono chwng jotono no kobogo hai khlainai chwng jotono no dophani bagwi chubachu khlaina nangnai, khlailaina nangnai. Tei o para o kaisa creche center ni bagwi ang creche center khuluk khe belai kheno hamnai. Tangwi hwnkhe chwraini oro je chwrairok ro naijakna phainai, sak naijakna phainai ni bini guardian rok khoroksa phano kwrwi. Hwnkhe omono ang chini ADC haphangni chini je daityo prapto department nainai chini Doli madam bono ang koio, je o jaga kaisa creche center rok khulukna bagwi, khuluk khe jate borokni twi poriskar tongwi kisa misa lekha pora khainai rok, tei buma bupha kam rogo thangkha hwnkhe bongni sak rok nainai rok, ba bongni tongnani, tabuk bwskango nobar watwi ni jora rok phai tongo. Amoni bagwi ang chini ADC haphangni chini madam no bo ang kobok kho, kisa naikolwi o jaga o jate creche center rok khulukna bagwi. Tei kaisa kok. Tamoni hwnba tini aswk hachal hathai kuchugo phano borok coverage khaimani bagwi. Puila bini pore o hambai ma yapharo tini bwrwi society ni wngwi chini Ompi amchaini Ramjuha para o. Chini Monju madam tei chini oro secretary, assistant secretary tongo Anjali madam tei abo bai kheno phai sok phaijak tei chini takhuk Kiron Reang bo phai sok phaijak. Ompi amchaini PHC bai salaiwi. Health center salaiwi tini borok oro kaisa chini chwrairok kwbangmano bemar gwnang tei sak hamya wngwi tongmarokno bahai kheno borokno sak kaham wngwi naithok khe tisai twlangnai manwi chini madam song sak tharmung bai. Tini chwng oro health center khainani plus bini sathe sathe ri kutung tao phano masing paiya kho, hai khe ba chumjaknai chwng nuk phaikha, belai no osubida ma chumya ma kaya, obo hai jorao borok tini tobogwi abono bo distribute khainani bagwi borok phaikha, aboni bagwi chini madam songno puila hambai. Tei chwng oro nuklaikha omo hai kheno chini ADC hapang, bishes khe ADC hapang je bubagrani bisingtwi phaimani log logeno sara Tripura o no chwng thansa wngwi abo hai chubachu tabuk chwng rwlaiwi ekdom hasi khusi khe tei sak sakni oro rang tongmani tei khoroksano rang kwrwi abo hai bahai khe tei khoroksani je birman wng tongmani bahai khe boni birmano phiyoknai hwnwi chini bwrwi society ni bisingtwi tini borok hachalma nijini samungno yakarwi Agartala ni phaiwi borok omo hai je hachwk sakao phaiwi borok tini chuba lai phaikha. Aboni bagwi belai khe chini bwrwi society bishes khe borokno chwng teibo chwng ma chubanai teibo chwng borokno bolaiwi sathai kwlaiwi. Obo hai kheno borok teibo samung kaham khaiwi manthung chini madam songno ang ani Ompi sub zonal ni through theke tei chini Ompi parani through theke chwng teibo borokno ang hambai ma rwo. Surinai chwngbo teibo borokni bagwi. Omo hai kheno nokhana chini bura buri boyosko hwnwi tini bwswkwi sak hamya kwlaijak tongo. Kintu phiyaba omo hai uansukmung kebo khaiya. Kusung kusung chini politics thwngwi thangwi pebikha, kintu kebo omo hai uansukmung rok kwrwi. Kintu tabuk naidi, chini bubagra je comment khaimani bisingtwi chini bwrwi society song uansukmung kaham wngwi abo hai jaga jaga no khaiwi tongo. Sudu obo kaisa ya, ang je saimama jora twi chini madam, Monju madam ni bisingtwi kwbangmano oro distribute khaiphaijak kha kombol hindi, tei nini kanchwlwi hindi, abo hai khe tei rangkhok puisa nini mairung tei nini rugi thangnai ba chini bohokni kaisa operation khainani nangmani. Abono bo chini Agartala tak chini madam songni je bwrwi society ni bisingtwi chubachu rwui bini operation success. Chwng tiro oro phailaimani hinkhe chini Ompi hospital ni chwng chubachu manma bai chwng oro tini bwrwi society ni wngwi chwng oro health camp tai ri kisa rilaimani chwrairokno tei oro naidi health camp chwng aboni bagwi chwng chini Tiprasarokno khairogwi chwng phailaimani tei bebak chini bwrwi society ni bwrwi rok wngwi chwng bebak no chwng chubachu rilai de mano hwnwi kisa swk hwnwi chwng phailaimani bagwi tini oro chwng thansa khai chwng phailaima bagwi, aboni bagwi chwng kisa de khlai mano hwnwi phaimani bagwi hambai. Swrangchati tei Hachwk TV no. Chwng tini phaimani hinkhe chini Tipra Bwrwi Society hinwi chwng kaisa NGO chwng society khalaikha. O jaga o chwng puila chengra ni simi no kwbangma chini chwng dopha naikolmung tei chwng hamkrai nainai tonglaio. Tamni bagwi hinba kwbangma chini dopharok kwlwkjak. Aborokno chwng sochai de mano, tei kisa de chwng chubai mano hwnwi chini society rok Tipra Bwrwi Society hwnwi chwng kaisa bodol khlaimani yagulo. Wak tok pun rok rwmani yagulo bo kwbangma chwng ri chum bo baklaikha, jaga jaga o thanglaikha. Aboni bagwi tabuk chwng tabuk puila bisini hinkhe kainwi khaima kwlaikha, mo bai hinkhe chwng tini oro phaimani hinkhe Ramjuha kami Sorkhi hinwi. O thaio belai kheno kwbangma kwrwi bigra masa manwngya borok tongo chini takhuk bukhuk song. Borokno chwng se chubachu rwi mana mano hwnwi kisa swngsa phano borokni sak hamyarokno nainani bagwi chwng Ompi hospital ni doctor rokno chwng chubachu sankha tei borok bo gosikha Gumti district ni wngwi nai chini o bai chikon bobo bini chubachu baino chwng tini oro sok phailaio. Bo jotono call rok khaikha, chwng chubachu mankha, hinkhe chwng omo hai tini sujuk manmani, jora kaham manmani bagwi jotono hambai ma yapharo. Tai chwngno chuba phaikha, o chini tamo hinai, kamini no sub zonal ni chairman rok bo, belai kheno borokno paiphlaiya hambai. Borok bo chwngno tini jora rwmani bagwi, hinkhe hamya chaya wng tongmani bagwi phano borok thang tongya. lam kaham kwrwi, gari rok manthokya, aboni bagwi borok hamya chaya wngwi bo thangwi manya. Aboni bagwino chwng bwswkno chubachu rwi mano hwnwi bithi bwrai tubulai jakha. Tabuk bo haino o jorao khipro sipro wngo. Haini bagwi bono sarbo doctor rwkha, hinkhe chwrai khwnai rok bo haino bongni kaham khe naikani khaitokya ma pharok bai. Borok bo hugo thangna nango, hago thangna nango wngma bai. Hinkhe borokno kisa bithi bwrai rwui borokni improve khainani bagwi bongni sarirokno kaham khainani bagwi doctor check up khai tongo. Doctor rok bo sak thai nai tongo. Borokno jate kaham khaiwi chwrairokno lekha pori thani boni sak hamkrai tongnani bagwi. Haini bagwi chwng tini chini bwrwi society, Tipra bwrwi society ni wngwi chwng kisa chubachu rwna bagwi phaimani. A jorao chwng kisa ri chwngbo twi phaikha. Borokno hasteni kwrwngsa kwrwngsayo sikok akramani patimung khokjaknai patimung nukjagwi tongo. Khokmani bike yak tun khainani thangwi romjakha mung gwnang sikok akar khoroknwi, mung Soket Sinha Rai, nok Bubagra Khor Bottola amchaio, tei khoroksani mung Suhel Rana, nok Bubagra Khor Radhanagar Bodolgur Chokor amchaio. Bike khoknairokno saka, cha salo Bubagra Khor Camp Bazarni mung gwnang sikok akar Bapon Debnath, TR018886 number ni Achiever bike khogwi Soket Sinha Rai tei Suhel Rana no Bishalgarh Goinamara amchaini bike yak tun khlainai Arif Hussain ni yago tunani bagwi horwi rwkha. Amchaini borok nugwi puila puito belaikha tei romwi kok sipina chengkha, phiya kok jaikhe sawi maliya langpangni bai yak kutung khlai laiwi Bishalgarh thanao yaphar rwkha. Police bike khobwi sikla khoroknwi romwi thanao tubui phaikha tei joto patima sawi khna rwkha sikok khoroknwino. তোমরা কি বাইক চুরি করছো? না স্যার, বাইক চুরি করছি না। থানাতে আনছে কেন? আমরা চুরি করছি না স্যার, চুরি করছে আরেকজনে স্যার। কে? বাবন দেবনাথ। তো তোমরা কিতা করছো? আমারে কইছে নিয়ে এসে দিতাম। কই দিয়ে এটা? এই বিশালগড়ের রেল স্টেশনটা, রেলের যে সামনে ব্রিজটা আছে উপরে, এই ব্রিজটার পরে একটা ব্রিজ আছে, সাইডে একটা মাজার আছে, এদিকে নিয়ে দিতাম কইছে স্যার আমারে। কে কইছে? বাবনে কইছে। বাবনের বাড়ি কই? বাবনের বাড়ি স্যার ক্যাম্পের বাজার। বাবনরে তুমি কিভাবে চিনো? বাবনরে চিনি স্যার, আমি একবার ভেজালে বসছিলাম, পর দিয়ে সেটা জেলের ভিতরে পরিচয় হয়েছিল। তুমি কি আগে জেলে আছিলা? আগে কি জেলে গেছিলা? এটা স্যার, টাকা লইয়া তো লেট ভেজাল হয়েছিল, পর দেখি যে কি ভেজাল হয়েছিল? মানে, টাকা পয়সা পাওয়াই না ছিল কি, কেস দিয়ে দিছে। তোমরার বাড়ি কোনখানে? বাড়ি আগরতলা। বিশালগড় কেন আইছো? বাইক দিতে আইছিলাম। নিতে আইছো? দিতে আইছিলাম। কি বাইক আছিল এটা? অ্যাচিভার। নাম কিতা তোমার? আমার নাম সৈকত সিংহ। আর হের নাম? সোহেল মিয়া। হ্যাঁ? সোহেল মিয়া। তোমার বাড়ি কোনখানে? তোমার বাড়ি কোনখানে? বড় গোলচক্কর। তুমি এখানে আইছো কেন বিশালগড়ে? স্যার, এর লগে আইছিলাম স্যার, বাড়ির থেকে কইতেছে, কই বিশালগড় যাবো, বিশালগড় যাবো, চলো একটু। তোমরা দুইজন কি বন্ধু? না, না। কি? তোমরা চুরির পার্টনার? এ আমার মামা ডাকতো আর কি। মানে তোমরা দুইজন বন্ধু না, মামা, মামা ভাগিনা? আগে ব্যবসা করতাম। তোমরা দুইজন দুই কাস্টের মামা ভাগিনা কেমনে? ওই তো স্যার, ব্যবসা করতাম যখন তখন। কি ব্যবসা করতা? আগরতলা ব্যবসা করতাম। কি, কি? কি? বাইকের? না স্যার। কি? কি ব্যবসা? কি ব্যবসা করতা কোনো? হ্যাঁ? কি ব্যবসা করতা? Sawi mankha, o sikok khoroknwi oboni slai swkangbo kwbangma khokmani mamlao alogo dajakha. Borok khoroknwino Agartala ni sikok akarrokni lifting gang ni borokrok mamang. Borokno kok sipinamani bisingtwi kubun sikokroknobo police romwi manai, obo haino khakamung lukurokni. Yang horni damnwino o sikok khoroknwino Bishalgarh thana police, Agartala Airport thana police ni yago yaphar rwkha. Baikhora salthang chorok bai amchaini pukhri o kuphungjak mankha khoroksani mang kwthwi. Baikhora salthang chorok bai amchaini pukhri o kuphungjak mankha khoroksani mang kwthwi, mung Uttom Kormokar, umor bisi 40, buphani mung Kanulal Kormokar. Saimankha nokgorni pukhri o mang kwthwi kuphungjak amchaini lukurok nukmani haini bai logi logino koktwma horwi patimung thai phai sokbaikha Baikhora thanani naimwthangrok. সকালবেলা আমরা একটা খবর পাইছি যে একজন লোক, পশ্চিম চড়ক, আরে, সরি, চড়ক ভাই এরিয়ার একটা লোক, উত্তম কর্মকার, জলডুব্বে। তো যথারীতি আমরা গেছি, গিয়ে সেটা দেখছি যে ঠিক এই লোকটা জলডুব্বে মারা গেছে এবং তারা পরিবারের লোকের সঙ্গে আমরা কথাবার্তা বলছি, কথাবার্তা বলার পর এই লোকটা মৃগী রোগী আছিল, দীর্ঘদিন ধরেই এই রোগে ভুগতে আছে, আর একটু বেশি ড্রিঙ্ক করতো। কালকে যে কোনো সময় মানে পুকুরে, তাকে নিজের পুকুরে নামছেন না, স্নান করতে। Takarjala thana khopjak Pathaliaghat amchaio amchaini lukurok bai phekjaknai manwi paina phaiwi romjakha khoroktham sikla. Hasteo kwtal haphang khamani simi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb kephek kwrwi haste swnamnani bagwi khorang rimani. Aboroni simino haste gwnangwi joto hoda, motha, tongkosong tongnai lukurokni simi chengwi juda juda bodolrokbo khorang manjuwi kholao ongkhorlaimani. Abo bai kaham bwthaibo mankha, phiyaba tabukbo kephek manwi chamani baniya khlaimano romwi manyakho, hayakhe mwthagwi manyakho. Abo haikheno Takarjala thana khopjak Pathaliaghat amchaio amchaini lukurokni yago romjakha khoroktham sikla. Saimankha khoroktham sikla phekjaknai manwi paina phaimani. Yagulo naimwthangrok borokno thanao romwi twlangkha. হলো থানা থেকে খবর পাইছি, খবর পাইয়া আমি এখানে দুজন না তিনজন লোক আটকে রাখছে, ওই ট্যাবলেট খাওয়ানোর পার্টি কয়ে আর কি। আচ্ছা। এরপরে আমার পাঠাইছে থানা থেকে ICPS second officer. আচ্ছা, একটু যাইয়া দেখে এন, এই আর কি। এই জায়গাটার নাম কি? যে পাতলিয়া বাড়ি না, পাতলিয়া ঘাট, পাতলিয়া বাড়ি। কতজন যুবক এখানে আটক হয়েছে? তিনজন। আচ্ছা, এখানে দেখলাম একটা স্কুটির মধ্যে প্রেস স্টিকার লাগানো। ওই যুবক এলাকাবাসীরা দেখা স্কুটি রাইখা সেটা পালাই গেছে গা। ওই যুবকরে কি আটক করতে পারছেন? না। আইসি তো, আমি তো এখন আইছি। যে তিন যুবককে আটক করা হয়েছে, তারা নিজের মুখে স্বীকার করেছেন এই এলাকার নান্টু এবং অভিজিতের কাছ থেকে নেশা সামগ্রী ক্রয় করছেন। তাদের বাড়িতে কি আপনারা হানা দিয়েছেন, অভিযান চালিয়েছেন? অভিযান আমরা এখন ইনকোয়ারি করুম, সেকেন্ড অফিসার বা আইসিপিএস আমার হচ্ছে, তারা লইয়া আমরা ইনভেস্টিগেশন করার পরে আপনার ইয়ে তো করুম আর কি। হ্যাঁ, আপনারা কোন থানা থেকে আইছেন? তারদহ থানা থেকে। তোমার? হ্যাঁ? টাকারজলা। এখানে কি লিগা আইছো? ড্রাগস নিতা? কার থিকা? হ্যাঁ, জোরে কও। নান্টু। নান্টুর টাইটেল কি? তোমরা এদিকে কে লিগা আটকে রাখছে মানুষ? মানুষ কে লিগা আটকে রাখছে? ড্রাগস নিতে আইছো দেইখা? কতদিন ধরে এখানে আয়ো? কতদিন ধরে আয়ো এখানে? পড়াশোনা করো নি? 10 পর্যন্ত পড়ছো? কতদিন ধরে করো নেশা এরকম ভাবে? হ্যাঁ? ওই তো ইয়ারা ইয়ে লইয়া যায়, আর আমি এদিকে রাস্তাত আইছি, আমারে বাইকে বাড়ি মারছে। কোন জায়গা এটা? এটা পাতালিয়া বাড়ি। কি নিয়া যাইতে আসলো? স্কুটি। আর নেশা জাতীয় কিছু? নেশা জাতীয় ইয়ে লইয়া সেটা যাইতেছে তারা। মানে এখান থেকে নিতে আয়? ওহ। কজন আর আটক করা হয়েছে? ওই তো তিনজন আটক করা হয়েছে, আর বাইক একটা আর আরেকটা গেছে গা, এটা আটক করা গেছে না। দূর হয়ে গেছে গা? দূর হয়ে গেছে গা। আমার উপরে দিয়া লইয়া দূর উঠছে। এখানে মানে কার বাড়ির থেকে নিতে হয়েছে? কোনো নাম কইছে নি? আমরা তো যে নাম তিনজন, জানি না, মানে যে তিনজন আটক হইছে, হে কইলো এখানে নান্টু কই একজন লোকের থেকে নিতে হয়েছে। এখানে কি নান্টু কই কেউ আছে আপনার পাড়াতে? নান্টু রে, পাতালিয়া বাড়ি তো নান্টু আছে, কিন্তু কি করে আমি কইতে পারি না, এখন তারা কইতে পারবো কি করে। এই ছেলেগুলো কতদিন ধরে এখানে আয়? ছেলেগুলা তো প্রায় সময়ই আসা যাওয়া করে। পুলিশ আইছে? ও, পুলিশ আইছে। কোন থানা পড়ে আপনার এখানে? টাকারজল। আপনারা এখন কি চান? আমরা চাই বলতে, আমরার এই রাস্তা দিয়ে যাতে এইভাবে বাইক টাইক যাতে না যায়, দিয়েছি। মানে নেশা জাতীয় জিনিস লইয়া যাতে এই রাস্তা দিয়ে চলাফেরা না করে। এটি কিনে নেওয়ার লেগে এখান দিয়ে আয়? হ্যাঁ, এটি কিনে নেওয়ার লেগে এদিকে আসে। পুলিশ এগুলা যাতে এদিকে না, এই রাস্তা দিয়ে না যায়, তারা যা খুশি করুক, আমরার কোনো অসুবিধা নেই। পুলিশ আইছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, পুলিশ আইছে। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Bwskang Bidhan Sabhani budget adhibeshon no samung tangnairokni rang swnamnani bagwi kok tisalo Bubagra Khor Agroni office leno tongma Situ Hawano bwskang kaisa khatumung panda khlaijakha. Bwskang Bidhan Sabhani budget adhibeshon no samung tangnairokni rang swnamnani bagwi kok tisalo Bubagra Khor Agroni office leno tongma Situ Hawano bwskang kaisa khatumung panda khlaijakha. Manjakha Situni bwrwi adongjwk Panchali Bhattacharya. Bisi brum budget phaikhe samung tangnairokni budget ni rang tanjago, haini bai budget adhibeshon no samung tangnairokni budget teibo khoso rijaknai hinwi hwijak koktwmani bisingtwi saimanmani ulo samung tangnairokni kok uansugwi khorang tisajakha. Aboni logi logi teibo sajakha, Haryana haphang January talni 4 salmari ICDS sebokni sakao satok pitok chopropjak patimungno twi. Abono twi chobao ongkhor khe Haryana haphang borokni sakao mamla naharmano twibo sejakha. Jodi se haphang samung tangnairokni bagwi uansukya hinkhe bwskangni salo kotor choba khlaijaknai hinwi bo sajakha. আমাদের এই প্রতিবাদ বিক্ষোভ সভা হচ্ছে মূলত বেশ কয়েকটি কারণে। তার মধ্যে আলাদা করে আমরা গুরুত্ব দিয়ে আজকে এখানে বিক্ষোভ দেখিয়েছি। সেটা হচ্ছে যে সামনেই বাজেট আসবে এবং আমরা যা দেখেছি প্রত্যেক বছর বাজেটে প্রকল্প কর্মীদের যে বরাদ্দ থাকে, প্রতি বছর একটা আর্থিক বরাদ্দ থাকে, ICDS, mid day meal, আশা। কিন্তু প্রতি বছর আমরা দেখছি ওদের বরাদ্দ কমিয়ে দেওয়া হচ্ছে এবং এবছর এটা করবে। আমরা আমাদের বিশ্বস্ত সূত্রে, বিভিন্ন সূত্রে এটা আমরা জানতে পেরেছি এবং all India CITU এই ব্যাপারে আমাদেরকে সতর্ক করেছে যে আমরা যেন আগে থেকেই যেন এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ মুখর করি এবং যে বাজেট আসবে সেই বাজেটে যেন প্রকল্প কর্মীদের জন্য যেন বরাদ্দ আর যেন কাটছাঁট না করা হয়, যেটা আছে সেটাকে রাখা হোক এবং আমরা দাবি করছি আরও বেশি বাড়ানো হোক। এটা আমাদের প্রথম দাবি। দ্বিতীয় দাবি যেটা একটা মানে মর্মান্তিক ঘটনা, সেটা হচ্ছে যে আমাদের হরিয়ানাতে গত 8ই ডিসেম্বর থেকে আমাদের আইসিডিএসের কর্মী সহায়িকারা বিভিন্ন দাবি নিয়ে তারা আন্দোলন করছেন। কিন্তু দেখা গেছে সেই আন্দোলনে হরিয়ানা সরকার এতই সন্ত্রস্ত ভীত হয়ে পড়েছে, তাদের উপর আক্রমণাত্মক ভূমিকা নিয়েছে হরিয়ানা সরকার। প্রায় 50 জনের মতো আইসিডিএস-এ কর্মী সহায়িকাকে ইতিমধ্যেই তাদের কাজ থেকে ছাঁটাই করা হয়েছে, যেটা একটা মানে জঘন্যতম ইদানিংকালের ঘটনা আমাদের দেশে। আমরা দেখিনি যে প্রকল্প কর্মীদের উপর এইভাবে আক্রমণ নেমে এসেছে। আর 200-র বেশি কর্মী সহায়কের বিরুদ্ধে এফআইআর করেছে হরিয়ানা সরকার, তাদের পুলিশ প্রশাসন, যেটা কিছুতেই মানা যায় না, কারণ প্রত্যেকেরই আন্দোলন করার অধিকার আছে। প্রত্যেকেই তার অধিকারের সুযোগটা নিতে চায়। তারা চায় তাদের যে গণতান্ত্রিক অধিকার, আন্দোলন করার অধিকার, সেটা যেন তারা সর্বত্র যেন তারা সেটা করতে পারে, তাদের যেন অধিকার থেকে তাদেরকে বঞ্চিত না করা হয়। কিন্তু আমরা দেখলাম হরিয়ানা সরকার নির্মমভাবে এই আইসিডিএসের কর্মী সহায়িকাদের উপর একটা মানে কলঙ্কজনক একটা ভূমিকা নিয়েছে। 50 জনকে ছাঁটাই করেছে। এই দুর্দিনে, এই সংকটের দিনে আমাদের দেশে এরকম একটা সংকট চলছে। Tinini Kokborok koktwma aswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi joiwi naitongdi Swrang Jati.